Mau bikin usaha yang unik, seperti sablon cetak desain dengan gambar-gambar menarik pada deker? Biasanya deker itu untuk pelindung kaki saat main sepak bola. Di Grakitech ada mesin untuk pres sablon deker, ukuran 24 x 10 cm. Mesin ini, two-in-one elemen dekernya, bisa kita ganti jadi elemen sablon pulpen dengan 6 lubang. Kalian bisa desain pulpen juga, biar jadi menarik. Nah, bagaimana keren kan? Mesin sablon ini bikin usaha kamu jadi tambah unik.